le alofa o le Atua. Praise the Lord. Did you have a good week? Did you have a good week? Are you sure? Sort of. Hallelujah. Praise the Lord. Let's get ready for the Word of God. Are you ready to hear the Word of God? Masau ni whalonongo le upu le Atua lenei taeao. Te mea e te oe au i sau peni ma sau api. E tusi e lalo points ia po o manatu o le tusitusia i lalo aua le e fai e lau study pe a fale ma e wale faapea sau lotu na ona uma o i galo loa le upu a le Atua. A o le aoga lena o lou sau ma lau pepa, lau sau ma lau api ma sau ma lau peni. E tusitusi e lalo, it's very important for you to bring a notebook or a pen and bring yourself, come ready, and especially you bring your Bible with you. Amen. But most of us, we rely on our technology now, we rely on our phone system. Amen. We rely on our telephone that you reckon there's enough in there, but sometimes the battery might die. Someone might send you a text message while you are reading the Bible. All those sort of things that the devil can use just to take your mind away from the word. Ia viia le Atua i lenei taeao. O le o se tusi nei sa ou faitaua i lenei vaiaso, sa ou faaaogaina e fai ai lau lauga i luga o le leitio faasalalau i le po o le Aso Tofi. Na ou alu lava lea ma ou mafaufau i ai. E ese le manaia o manatu o lo o i totonu o lenei tala. Fai lau i lau Tusi Paia, sue lau Tusi Paia i le lua le tupu. If you have your English Bible with you, turn your Bible with me to 2 Kings chapter 6 and chapter 7. Lua le tupu, lona mataupu e ono, lea la tatou faitau La tatou faitau mai le fuaiupu e 24. Lua le tupu o lona mataupu e ono. Lea la tatou amata ona faitauina mai le fuaiupu e 24 seia faagata mai i le 33. Ona toe faaauau lava lea o lau, foi, lau faitau i le mataupu e 7 o le tusi lava lea o le lua le tupu i le mataupu na e soo ai mataupu e 7. Faitauina lea mai le fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu 15. E fai si umi o le faitau, ae ou te manao ia tatou faitau mai, ne mafai ona tatou maua le aano moni ma le uiga tonu lava o lenei Tusi Paia ma lenei tala matagofie. Ua ou faia se matua faapea i lenei taeao, faapea faaeteete i lau tali, faaeteete i lau tali atu i le upu a le Atua. Faaeteete, faaeteete i lau tali atu i le upu a le Atua. A faa-Peretania e faapea, be careful on how you respond to God's word. Thank you, that's better. Be careful on how you respond to God's word. Faa-Samoa, faaeteete i lau tali atu i le upu a le Atua. Well, in English Bibles, 2 Kings chapter 6, verses 24 to 33. Then continue on chapter 7, verses 1 to 15. But I will encourage you to try and read from our Samoan Bible because this is our Samoan service. Amen. Hallelujah. Ia. Tamau tau e fiafia lou loto i le taeao nei i le upu a le Atua. Te loa e fiafia lou loto i le upu a le Atua e mafai ona e taofia se fuaiupu. Pe lava lava se fuaiupu e tasi po o se manatu se tasi, po o se point se tasi pe lua o points e lau tuu atu ia te oe le lafa i le lau faamatala atu i le taeao lenei. Talitonu ua lava lena e taitai ai oe ma fai lau study i lenei vaiaso. Amen. Ua le mafai ona tatou omai i le lotu. Tatou o lea i le fale e leai ma se mea aoga na e maua mai le Aso Sa. O le aoga lena o lou sau i le lotu, e te sau e fafaga ai lou ola faaleagaga i le upu a le Atua. Amene. O le ala e taua ai lou faiga o le matua lea, ia e faaeteete, a, faaeteete i lau tali atu i le upu a le Atua. O lona uiga, o taimi uma lava e avatu ai le upu a le Atua ia te oe, you must say yes, Lord. Thank you, Jesus. Amen. I receive it. The minute you declare that you receive the word, the minute that you say amen, automatically they will start to work inside your heart. Amen. That word will start, the word of God will start to work inside your hearts like up and down, all over, and you think about it, yes, yes, yes. Then the Holy Spirit will start to explain to you. The Holy Spirit will come in and try to expand the word. Amen. Because that word is a word of life. Amen. O le upu o le ola, o le upu e taitaiina ai oe, o lona uiga e tatau ia te oe ona e talia le upu a le Atua, ma ia e faaeteete i lau tali atu i le upu a le Atua. Amen. Lua le Tupu o lona mataupu e 6, 24, seia faagata mai le fuaiupu e 33. Afai la ua i ai lau Tusi Paia Samoa, ia o le a tatou faitau faatasi. Afai foi ua leai, ia ona e faalogologo mai lea leaga ua le ola le tatou PowerPoint, ua le ola le tatou projector. Atonu ua iloa le tiapolo le upu le taeao lenei o le upu o le, o le upu mo oe. Ia ui i lea, leai e le taua la, e taua le afioga a le Atua na i ou luma. Tatou faalogologo i le fetalai mai o le Atua e ala i lana Tusi Paia. Ua mavae nei mea, ona faapotopoto ai lea o Peniata le tupu o Suria, o ana auuma ua alu ae, ua magaia Samaria. Ona tele ai lea o le oge i Samaria, faauta foi, ua latou vagaia, ua iu ina faitaulia le ulu o le asini i tupe e 80, ma le vae fagalemu o le kape o Kirio i tupe 5. Ua ui ane le tupu o Isaraelu i luga o le pa, ona valaau lea o le tasi fafine ia te ia, ua faapea atu, le Alii e, le tupu, fesoasoani maia. Ona tali mai lea o ia, a le fesoasoani Ieova ia te oe, ou te fesoasoani ia te oe ni a? Ai le mea e solia ai Saito ea, pe mai le tuugauaina? Ua fai mai foi le tupu ia te ia, o le a ea? Ona tali atu ai lea o ia, na fai mai le fafine nei ia te au, ia e aumaia lau tama tane ta te aina i le aso, ae ta te aina lau tama taeao. Ona matunu ai lea o lau tama, ua ma aina, ona ou fai atu ai lea ia te ia i le tasi aso, ia aumai lau tama ta te aina, a ua nanā e ia lana tama. Ua faalogo le tupu fine, ona saile ia ona ofu, ona savali ane lea i luga o le pa, ona ai lea loa ai lea o le nuu faauta, o le ie talatala i totonu ua aupito i lona tino. Ua faapea ane lea o ia, ia faapea ona faia mai e le Atua ia te au, ma ia faaopoopo i ai pe afai ae po le aso tumau le ulu o Elisaia le atalii o Safata ia te ia. A ua nofo Elisaia i lona fale, o lo o latou nonofo ai ma toeaiina, ona auina e le tupu o le tagata nai ona luma. A o le i oo mai ia te ia le na auina, na ia fai atu i toeaiina, Ua outou iloa ea ua auina mai se tasi e lena talii o le fesioti tagata e tutū i lou ulu. A ia outou, pe a sau le ua auina mai, ia outou pupuni le faitotoa, ma ia outou taofi mau ia te ia le faitotoa. E le mulimuli mai ea ia te ia le paū mai o vae o lona alii? E le i uma atu ana upu ia te i latou, faauta, ua oo mai ia te ia o le na auina mai, ona fai ane lea o ia, faauta, ma iā Ieova lenei mala, se a le mea ou te faatali atu ai iā Ieova? Le avagata mai iná. A i se taimi na e tago le faitau i le Tusi Paia faa-Peretania, but that's the main reason that I really, really want to do a Bible study, maybe on Wednesday, but we're trying to fit in the day so we can have a Bible study, especially last week when Moni was preaching about the disciples, and they were in the boat and they saw Jesus and they thought Jesus was walking on the water, and they thought Jesus was a what? A ghost. Thank you. Thank you to remember. But Peter was the only one that walked on the water, and the rest of the disciples were still in the boat. But I will leave the and try to just to give you the main points in English, but as I said, because this is our Samoan service, amen. I'm trying to mix this up a little bit. O le tala lea sa tatou faitauina. There was a famine, a great famine in Samaria. O lona uiga o le o lo o i ai se oge i totonu o Samaria. In the English Bibles, it says, sometime later, Ben-Hadad, king of Aram, mobilized his entire army and marched up and laid siege to Samaria. A fai mai le faa-Samoa, ua mavae nei mea, ona faapotopoto ai lea o Peniata le tupu o Suria o ana au uma, ua alu ae, ua vagaia Samaria. Siege is talking about siege is blocking, it's like taking control of a nation, taking control of something, of some land, of some territory. So this king, king of Aram, Ben-Hadad, king of Aram, po le tupu o Suria, he blocked all the like the economy, all the transportations of goods to coming from the other side, from the other side, from the other side of the other side. Everything was blocked. The border was all blocked up. O lona uiga ua kapugia uma ia uafu uma po o mea e avatu ai i totonu le oloa mo Samaria. Lona uiga ua leai se oloa e sau i totonu, ua kapugia uma mea uma. Lona uiga afai e kapugia, every time that something like that is closed, the border is closed, what will happen? Do you know what is going to happen? All right. I give you an example. If I have a beautiful life, I receive from this, I receive from this, I receive from the front, I receive from the back, I receive from all my sources. Amen? But now I have everything. But all of a sudden, someone has cut all my supplies, all my sources been cut off. What's going to happen to me? I've got nothing. And what's going to happen later? Absolutely none. Amen? I will be poor. I will be looking for food. I will be looking for money. Amen. Because all the sources has been shut off. That is what happened to Samaria. This king came over and shut all the sources from everywhere that come in. That created the mega, mega, and the massive, and the massive famine. Come on, read your Bible. Na faapena ona faatupuina ai le oge. Ua oge, ua leai se mea. Amene. Ua oge le nuu, ua leai se mea ai, ua leai lava se mea e oo lava ai. Faalogo i le upu a le Atua, fai mai. Mai ona tele ai loa le oge i Samaria, faaauta foi ua latou vagaia ua iu ina faitaulia le ulu o le asini tupe 80 ma le vaega ma le vae faogalemu o le kape o kirio i tupe 5. E oo lava i le ulu, the head of the donkey, for people to eat is about $80. Amen. It's so expensive. Ua faatau e valu tele o nei tupe le taugata o le ulu, only the head. Aisea? Ua oge. Lea ua tou te vaai i le tau o le penisini lea ua i ai nei. Aisea? Amen. You see how much the fuel is cost now? That's because the supply is low. That's because of what? Of the war. Everything is low. Because everything is shut. The supply is limited. Now everything is very, very costly. Same here. Fai mai o Samaria ua leai se mea. E oo lava i le faitauina o le ulu o le asini ua 80. Taugata. Amene. Faalogo outou. O le i ai fafine e toalua o lo o i i. There are two women here mentioned in the Bible. I don't know if we can do that. Ke le iloa pe mafai ona faia e tatou, e le mafai ona faia e se tagata Samoa ia mea. Amen. A o le a le mea fafine ua fai? Thank you. Not even that, but they did something that no one can do. Would you do it? Fai mai, ua la fai atu le tupu, ua la blame-ina le tupu i le oge lea. A le iloa le tupu le tagata lea e mafua i le oge, o le tupu o Suria. A ua blame e fafine ia le tupu, o le tupu ua mafua ai. Le tago o le isi fafine, e toalua, tofu lava fafine ma lana tama. Amene. Fai mai na fai atu lea o le isi fafine i le isi fafine, fai mai, aumai lau tama ta te fakagaofi e tunu. It's really, really. Pe e tutupu ai ni faalogo koe magiki o tino o le upu. How can you eat a human being? Fai mai, na fai atu le fafine mai, aumai lau tama ta fakagaofi e tunu. E ai maka ua i le taimi nei, a uma ona ai lau tama, na oo lea i le vaiaso lea, na ta fai e tunu lau tama e ta ai. Amen. Ona o le a? Ona o le oge, ua leai se mea. Amen. O le fesili, ua leai lava ni manu o feoai solo. Ua le mafai lava po o ni taifau, po o ni pusi, po o ni gata, po o a ni iniseki o fekolofi solo e ai. A ua fekanofi ai le isi tagata. Se vaaiga, na tuuaiga i nei fafine, they blame the king. But then the king came over and tore his clothes mai ua saei e le tupu. Ona ofu, a ua nofo le talatala. Ai le ua blame le tamaloa. Ua blame le tamaloa le Atua. Ua blame le tamaloa le auauna le Atua o Elisaia. Amen. Amen. Kele o kākou, church, the good message about this, when we have nothing, amen, hallelujah, we are pointing fingers and here because of you, because of you. Look at my situation. I am like this because of you. You didn't give me this, you didn't give me this, you give me that. You blaming your neighbors. Maybe you blaming your family, your brothers. Sometimes you blame the faifeau. Ua kele kupe ua ave loku, ua kele kupe ua ave lea, ua kele kupe ave le makuaiga. Blaming other people because of your lack. But instead, what the king should have done, go straight to the source. The main source. Doesn't matter pe a poloka mai mea ia autafa ia te oe. Doesn't matter pe a cut off all the sources around you, but you still have got the main source. Still have our Father. Amen. We'll come to that in a minute. How awesome the power of the Almighty God. Is there anything? E i ai se mea faigata i le Atua? A ua le mafai ona saili le tupu i le Atua. Ua le mafai ona fesili i le Atua. E faapena i tatou i isi taimi. Amene. Faapena oe ma au i isi taimi. Tatou tusitusilima, tatou tusitusi atu i i, tusitusi, a ua le tatou saili i le Atua. Faapea uma le mea le fai e le tupu lea. He was blaming. The blame game is going on. The people are blaming the king, and the king are blaming the man of God. And at the end, the king is blaming God. Amen. Faalogo le fuaiupu 33. Faitau le fuaiupu 33. Silasila foi le ia le fuaiupu 33 o le mataupu lava le 6. Who's he blaming now? God. Blaming God. Did God create? Did God cause all these dramas? No. It's a man-made. Amen. This is what happened all around the world. Vaai le mea lea e tupu nei i Suria, vaai le mea lea e tupu nei i le lalolagi atoa. E le o le finagalo lea o le Atua. A o le tagata ua faangeageaina ia o lona mamalu ma lona tupu. Amene. Ma mea la e maua e le tagata. Look at what happened now. Amen. Man created all these problems. Look at the fuel. Look at the things very expensive now. The living is so, so bad now. Le i oo muamua se $2, ova i luga $2 i le lita le penisini nei Australia. Probably the very first time. Why? Because of the man-made. Amen. Toatele gata la ua blame ina le Atua. Amen. And I hope you're not one of them. Hallelujah. Leai. O mea e fai e le tagata. A o le a le mea ka, o le a le mea a oe e tatau ona fai? O le a le mea a au e tatau ona fai? A oo mai le taugata o mea, a oo mai mea faapea, what we gonna do? Straight to our God. He's our source. He's our supplier. He has everything for you and me. Amen. Leai se mea. E leai se mea mativa ai lo tatou Atua. E leai se mea faigata ai lo tatou Atua. He has everything for you and me. He has everything in the house for you, people of God. But most of our time, we pointing the finger at who's to blame, instead of going straight to God. Amen? Now they're blaming the man of God. And they want to kill the man of God. The king wants to kill the man of God. But the man of God has got his back cover. Why? Because he knows his father. And his father is covering him. Amen. His God is able, God is able to protect him and cover him. Amen. God is able to protect you and cover you from every attack of the enemy in your life. Praise the Lord. Leai se mea faigata i le Atua. Faitau le fuaiupu e 7, le mataupu e 7. Le fuaiupu muamua, faagata mai le fuaiupu e 2. Tusi Samoa, mo faitau faatasi, faitau. Praise the Lord. Now, English Bible, if you have your English Bible, you can read together with me. 2 Kings chapter 7, 1 and 2. Read, 1, 2, 3, read. Elijah replied, Hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, a share of finest flour will sell for a shekel, and 2 shares of barley for a shekel at the gate of Samaria. The officer on whose arm the king was leaning said to the man of God, Look, even if the Lord should open the floodgates of the heavens, could this happen? I will stay there. We just so I just give you my first point. Aua le tusitusilima ae saili i le Atua i taimi faigata. Aua te tusitusilima ae saili i le Atua i taimi faigata. A oo mai faafitauli, a oo mai faigata ia oe, a oo mai faafitauli i lou aiga, totonu o lau galuega, totonu o se faapotopotoga, totonu o le ekalesia, a oo mai faafitauli, aua e tusitusilima. Aua te fai lea, agalelei Ina ou te le faapea, agalelei Mamu ou te le faapea, agalelei Betty ou te le faapea, agalelei Jess ou te le faapea, agalelei Pastor ou te le faapea. But you should go straight to God. Amen. Amen. Hallelujah. Stop blaming others. Don't do the blame game. Amen. Hallelujah. If you know that something is not right, there's something your heart is not connected to something is not bothering you, who you go to? You go to him. Amen. Because the minute you go to other person, the minute you point the finger on the other person, and that other person will tell you the different story. Something totally different. Amen. Mai lole. My second point this morning is this. E le iloa faaaliga le tagata e saili ma talitonu i le Atua. 32 and 33, lea na faitau muamua i le mataupu e 6. 32 and 33. Let me read in English. Now Elijah was sitting in the house, and the elders were sitting with him. The king sent a messenger ahead, but before he arrived, Elijah said to the elders, Don't you see how this murderer is sending someone to cut off my head? How did he know? How did he know? He received a revelation from his father. Amen. Any danger is coming upon you, anything is coming to harm you, when you connect to the source, when you connect to God, God will reveal to you the danger ahead of you. Amen. Amen. God will be always on your side, no matter what. Sometimes when you're on your side, trying to protect you from going, from harming you, you know, sometimes it happens to you, it happens to us. Amen. Maybe an accident in the front of the road, just down the road there. Maybe an accident is waiting to happen. And sometimes you couldn't find the keys of your car. Sometimes something broke down. Maybe the engine just failed. Amen. And you start to blaming other people, start to blaming this and blaming that. But God, that God is telling you, don't go as yet. Because an accident is about to happen ahead there. It's a protection for you. It's protection for us. Amen. Hallelujah. Faapena uiga o le tagata e mafuta i le Atua. E puipui lava i le Atua lana auauna pei ona puipui e le Atua o Isaia. He received a revelation that someone is coming to kill him. A murderer is coming to kill him. Amen. Faapena ona faia e le Atua ia te i tatou le Ekalesia. God will not let anyone, the enemy, to harm you, to kill you. Amen. Because God is on your side. Amen. Praise the Lord. My third point is, faaeteete i lau tali atu i le upu a le Atua. Lea ua uma ona tatou faitauina, 2 le Tupu, mataupu e 7, na fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2. Lea sa tatou faitauina nei, lea na faitauina e mama. Listen to me, church. This is God speaking. Verse 1 and 2 in English say, Elijah replied, Hear the word of the Lord. Whose word? God's word. When someone say to you, hear the word of the Lord, be careful of how you respond the word. Sometimes you close your ears. Le lauga le upu a le Atua. Lea ua fetalai mai le Atua ia te oe i lana upu lea aoao ai oe. Lea ua e sau i le fale o le Atua e avatu le upu a le Atua e taitai ai oe. A i ai taimi e te le taliaina ai le upu a le Atua. E i ai taimi e leai. Ailoga e oo faapena se mea ia te au. A le ua fai mai ia le lauga i le taeao fai mai e faamanuia le Atua ia te au i lou alu atu ma lou toe foi mai. E faia e le Atua mea tele mo au. A ua e alu ae le talitonu. Ua e manatu faapea, ai, leai, ailoga na tupu ni mea faapea. God? No. Can God do that to me? Your system, your mind, you are feeling that God will never do that. God capacity will never, never reach in that way. You thinking of yourself that God has got no capacity whatsoever to do that, to bless you, to heal you. This is what happened. Faalogo foi le tala a le tamaloa le fai mai. Hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, God speaking. Lea ua aumai le upu a le Atua, lea ua fetalai mai le Atua o le agafaia mea uma lava. Le Atua o le auniga le manava ia te oe. O le Atua e ou uma lava mea uma na ia te oe. Le fale na e te nofo ai, le taavale na e fealuai ai, le galuega na e te galue ai. He gave you all that. Amen. Faalogo le upu a le tamaloa. Hear the word of the Lord. Mai le faa-Samoa, faalogologo mai outou i le afioga a Ieova. O lo o faapea ona fetalai mai Ieova, o le ituaso faapenei a taeao, o le a faitaulia i le faitotoa o Samaria le sea o falaoa lelei i le sekeli, e 2 foi sea o karite i le sekeli. Fai mai le Atua, o taeao, o le a uma le oge. Amene. O le a matautia se mea la o taeao, le taimi faapenei taeao. Taimi faapenei taeao. Faalogo i le upu a le tagata lea. Le tagata lea na tootoo ai le tupu. Come here, Manu. Manu, come here. O le tupu lea. Le tamaloa lea na faia le tala, lea. Le faalagolago ai faapea le tupu. A o lea e tautala mai le Atua. O lea ua aumai le feau a le Atua, le upu a le Atua lea aumai e le auauna. A o lea e faalagolago faapea le tupu, le tauau a le alii lea na faia le tala. Amen. La ua faalogo atu, o la ua fetalai mai le Atua i le upu. Amen. Ae tautala le gutu o le tama lea. Lea tootoo ai le tupu, faalagolago ai le tupu faapea. La ua aumai le feau i le tupu, tupu o Isaraelu. Le mea o le a o taeao. La le toe se oge taeao, le la faa uma le Atua le oge. A o le alii lea, tautala le gutu. Tama lea. Amen. E leai se upu a le tupu na lafo. A o le tama lea na tootoo ai le tupu. Lea na faalagolago ai le lima o le tupu. Na faalogo le upu. Ae tautala ma le gutu. Amen. Le a le mea lea ua tupu? Ua tetee le upu a le Atua. Amen. Ua le talitonu, toe tautala le gutu. Se le talitonu foi la, na mapuni lea. A o le a le mea ua tupu? Ua le talitonu, toe open his mouth. And that's very dangerous. Amen. Very dangerous, church. Faaikeke i lau tali atu le upu a le Atua. Thank you, son. Sapatipati mo le tama lea. Faaikeke i lau tautala le upu a le Atua. Faaikeke i lau tali atu le upu a le Atua i le taimi e avatu ai le feau ia te oe. Amen. Faalogo le mea lea na tupu i le tamaloa lea. Ua le tau le faalogo a gailoa, o la e sese o gailoa e le talitonu i ai. Zip up. Faatoese e le Atua. Fesili ai e le Atua. Le Atua, fai lava e moni e faailoa mai ia te au. Aua e toe tautala ma le nuu. A o lea e faafofoga Ieova. Be careful when you come to the house of God. How you respond to the word of God. Amene. Afai e faamaaa oe i le taimi e avatu ai le upu a le Atua. Sauni. Sauni consequences. Amen. Sauni mea e oo ia te oe. Church, le ilo se faamatau le mea na fai atu, o le upu a le Atua le lauga. It's in the Bible. Faalogo le upu, faalogo le upu a le perofeta, faalogo le upu a Elisai le tagata o le Atua na fai ai le tamaloa lea. Listen to what he said to him. Faitau le fuaiupu e 2. Ona tali mai ai lea o le tasi alii sa tootoo, sa tootoo ai le tupu i lona lima i le tagata o le Atua, ua faapea mai, Faauta mai, afai e fai e Ieova ni faitotoa i le lagi, e iloga ea e oo nā mea? Ona fai atu ai lea o ia, Faauta mai, e te iloa ai ou fofoga, ae e te le ai ai. Praise the Lord. The officer on whose arm the king was leaning said to the man of God, Look, even if the Lord should open the floodgates of the heavens, could this happen? How sad sometimes we are that to God. You question the ability of God. How dare sometimes like that in our lives we doubt the capacity that God hasn't got the capacity to feed you, to bless you, to heal you. How dare we doubt He is a creator of the universe. Amen. Does everything in His power. Is able to do anything. Come on, guys. All of you, stand up. Stand up, all of you guys. Get your Bible. Everybody, get your Bible. Turn your Bible with me to the book of Job. Job 38. It's a long read, but I want you to read. Job 38. You have it? You have it, sir? I want you to read loud. Loud and clear. If you ever doubt in your mind what God can do, I want you to read that. Ke mana'o kai kanga i faitau. Ngai whaalongolongo lea. I nisi o kama i mea ia, nisi o mea ia whai a le kua mea kele. Le oo ia malosi o se tagata. Only God, amen. Come on, together, I want you to read together, nice and loud. 1, 2, 3, read. Did you read all that? Did you read all that? So let me tell you, don't you dare have doubt in your heart and question the capacity of what God can do. It's massive. It's humongous. God can do anything out of nothing. Amen. And this man here, he is questioning God. Sit down, thank you. This man here, he is questioning God. Sometimes we question our Father. We doubt in our heart. E kaimi ua kaku le talitonu. Faalogo le upu a le tamaloa. Ailoga i se a? Ailoga i se a? Ua le talitonu foi la i le loto. Se i aua le tautala. You know what happened to him? E vaai ai ou maka, ae le pai lou gutu. You'll see with your own eyes, but you never taste anything out of it. This is what happened, church. The blessings of God is here for you, for me, for everybody. But because you have doubt in your mind, you'll never, never taste any of it. You'll see it with your eyes from there to there, to there, to there, everywhere. But no. But for you to get a hold of it in your hands, to drink out of it or eat out of it, no. You'll see it with your eyes, but you don't taste it. Why? Because you are questioning the capacity of what God can do in your life and my life. Amen. Be careful of how you respond to God's word. Amen. Anyone up here preaching you the word, amen. That's a word for me. It's a beautiful word last week, was it? Don't come here and trying to question what God can do in our lives. If the man of God tells you, receive that blessings. Thank you, Lord. Yes, I receive it, Father. But when you walk out the way, how can God do that to me? Let me tell you, I was like that in my whole life. I question, how can God use this alcoholic man? Impossible. Impossible for God to use me. No way, sir. I don't want. I don't want to be a pastor. It's impossible. God, no way God can use me because I'm a bad man. An alcoholic. No way. I question the capacity of what God can do. Maybe you were sitting in here. Something in your heart. Ia i se manaʻoga ia te oe. Fai lou aiga, lau whanau, lau galuega. Ua le mafai ona le maua ngai masalosalo lou loto. A faapea le mafai ona fai e le Atua. Church, God is able. He will do everything for you if you receive and trust in Him. Yes, Lord. I receive it. This is the word for me today. This is the word for me and my children. This is the word for me and my family. I receive it. Be careful of how you respond to God's word. Mai le ka malo, ailoga i se a. Faalogo le upu. Ailoga i se a. Le ua mafai kau le whanau. Le matautia o le Atua. Ae fesiligia, ngā whaikau lea, Iopu 38, 39, 40. Ae fia fesiligia le matautia o mea fai a le Atua, e le mafai ona faia e se isi Atua. E le oo i ai le malamalama o se Atua o lo o ola mai nei, na o le Atua soifua, o Ia e mafaia mea uma. Praise the Lord. Be careful of how you respond to His word. Whanau le upu o lenga wha mai le kamalo, wha mai. Ona whai atu ai lea o ia whaauta mai, e te iloa i ou fofoga, ae te le ai ai. Did the word come to pass? Did this word come to pass? All right. Let's go and find out. Maybe because of time, o talu ai ona o le taimi o tatou. Faitau lea le fuaiupu e 3 se faigata mai le fuaiupu e 7, 3 to 7. 3 le 7 lau tatou Tusi Paia Samoa. Faitau faatasi faitau. Na i ai foi lea mea e ui atu ai le faitotoa tagata lepela e toafa. Tautatala ai i latou. Se a le mea tatou te nofo ai pea i inei seia oti. Afai tatou te faapea, tatou te o i le aai, o lo o i ai le oge, na tatou oti ai lea i lea mea. Afai foi tatou te nonofo ai pea i inei, tatou te oti ai foi. Ina omaia, ina tatou sosola i le itutaua o Suria. Afai latou te faaola ia te i tatou, tatou te ola. Ae afai latou te fasioti ia te i tatou, na ona tatou oti lava. Ona latou tulai ai lea i le po, o le ao atu i le togala uapi i Suria. Ua oo foi i latou i le togala uapi pito mai o Suria. Fāuta foi, e le i ai se tagata, auā na faafaalogoina e le Alii i le togala uapi a Suria le taalili o Kariota, ma le taalili o solofanua, o le taalili o auatele, na latou fetautatalaai ai lea. Faauta, ua faaoloatauaina le tupu o Isaraelu o tupu o Saeti ma tupu o Aikupito e omai e tau ma i tatou. Ona latou tuai ai lea, ua sosola i le po, ua tuulafoai foi a latou faleie, ma latou solofanua, ma latou asini, ma le togala uapi, pe ona i ai, ua sosola lava i le fiola. God is moving in. When the man of God released the prophecy, when God speaks, amen, God is moving in. God can use anything. Amen. Hallelujah. If there is a man of God will come and say, "O ka ao, o ina, le la halu ina la vea i uma lava le ai o Blacktown. By this time tomorrow, Ina will go and clear all the wicked people out of Blacktown." Manu will probably say, "That's not going to happen. Look at Ina. How can she do that? She can't even walk, can't even speak. No way she can run. Can't even talk to people. Can't even speak English." This is the kind of people that God can use. Amen. O ai tagata ia o la saugi le Atua e faaaoga. O ai tagata ia la saugi le Atua e faaaoga. Le whakauma nei anga whaikau ai. What are the kind of people that God is using to complete His word and the prophecy that the man of God released? Ah, ko fia. O ai tagata ia. Come on. You just read it. Na i ai foi lea mea e ui atu ai le faitotoa tagata lepela ko fia? Toafa. Ngai lepela faavasivasi e mama'i latou te le iloa se mea. A lea la saugi le Atua e faaaoga le tagata lepela, le tagata le taualoa, e faataunuu ai le upu a le Atua na fetalai ai. Amen. God can use you. Amen. Manu, afai e faaaogaina e le Atua le pele toafa, e mafai ona faaaogaina e le Atua lou tiga lea na te alu e aveese uma lava tagata, tagata agasala uma la i totonu o Blacktown. Amene. Sao. Ah. God can do anything. Faavasivasi age i le pela. Ae fai mai la la fuaiupu. Listen to what God did. How can four lepers, how can these four lepers, when people see the lepers, they run away or they chase them down and try to kill them. Amen. But God is going to use four of them. To what? To bring, to end the famine and bring all what God has promised for bringing into Samaria. Listen. Mai le afioga a le Atua. Mai. Mai na alii ia. Afai tatou te fai pe fa. Afai tatou faapea tatou te o i le aai, o lo o i ai le oge, ona tatou oti ai lea i lea mea. Afai foi tatou te nonofo ai pea i inei, tatou te oti ai foi. Ina omaia, na tatou sosola i le itu tau Asuria. O fea le oo i ai? Le itu tau Asuria. Le aualii e na poloka uma ia. Le aualii ia ua mafua i le oge. Amene. A lea la sauni le Atua e faaaoga le pela e toafa. Amene. Lea la sauni le Atua e fai se mea e le mafaia e se isi lava atu ona fai. God is ready to show you what he can do out of nothing. Amen. Praise the Lord. I'm going to read verse 5 from our English Bible. At dusk, they got up and went to the camp of Arameans. When they reached the edge, listen, pay attention to what I'm saying. When they reached the edge of the camp, no one was there, for the Lord who has caused it, for the Lord has caused the Aramean to hear, for the Lord, come on, come on, come on, come on, pay attention. For the Lord has caused the Arameans to hear the sound of chariots and horses, a great army, so that they said to one another, look, what these people hear? A great sound of what? Chariots and a great army. How many people are walking? How many people are walking? How many? Four. Four lepers. And what did they hear? A big sound of a great army and chariots. And only four lepers. Na le toafa le pela faavasivasi e la la. Ae fai mai ua kose le Atua. Thunder. Hu, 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 hu. Amene. Kasi le la i lalo pe papa faikili. Kasi le la i lalo pe le sound of chariot. They caused the army, the enemy to flee. Amen. God can use anyone. Vai mea le faaaoga le Atua. Faaaoga le Atua le pela e toafa. What did God use? Why did God use them? For people who think that God cannot do it. For this man that was leaning, the king was leaning on, to remind him that God can use anyone. Hey, church, God can use you. Use us. Use me. Use any of us. Don't you dare question the capacity of our God. What God can do in your life and my life. Amen. Amen. Praise the Lord. Fai mai. Verse 6, for the Lord has caused the Arameans to hear the sound of chariots. So God caused them to hear the great sounds of chariots and horses, a great army, so that they said to one another, look, the king of Israel has hired the Hittite, the Egyptian kings of the, attack us. So they got up and fled in the dusk and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camps as it was at, as it was, and ran for their lives. What did they leave? What did they leave behind? Everything. Amen. Everything they left behind. This is what God is doing. Amen. Hallelujah. Mai fai mai latou tala fai mai, ua faaoloa tauaiga e. Lau uma ona fai le tonu a le tupu, manatu o oso ae le tagata. La ua uma ona tuufaatasi e le tupu o Isaraelu, le tupu o Hitai ma le isi vaega au e omai e tau mai tatou, tatou sosola. Fai mai na sosola lea, fai mai ua matua fefefe lava, a ua tiai uma latou mea, ua leai ma se mea avea, a o mea ia, lea la sauni le Atua e faataunuu ai le upu na fetalai ai le Atua. Amen. All the spoil was left behind. God is going to use them. Why? Because only 4 lepers. Ko whanga ngei le pela whaawasiwasi. Ave sa patipati whamnunga le viiga o le Atua. God is able. Hallelujah. Ka le ko whanga ngei le pela whaawasiwasi. Amen. Aua ke vai maua lalo o le tagata e whaonga e le Atua. Amen. Please don't look down on people. No po ingis ka kan kikil mai au le pela mai. Io ang mea la mawhai ngei le pela. Amen. Mama'i ngei le pela, ngi mea la ko whai. E kasi le a le pela pe o le wha whai kili. E la aku le se le pela ma woi ka fio la. O le kele o kali o kala a le ko wha. Fa mai o le ami le mele sau. Nga le ko wha ngai mele sa wali wali. A le wha o le ami le mele sa wali aku. Ah, o ile whai o ma mea. Ai mai le Atua. God is able. Praise the Lord. And all the spoil was left behind. Ah, fa mai le upu a le Atua. Le upu le fetalai le Atua mai. Listen to what God, the man of God, was saying. Hear the word of the Lord. This is what the Lord says about this time tomorrow. A share of the finest flour will sell for shekel, and 2 shares of barley for shekel at gate of Samaria. By this time tomorrow. Exactly the time when they left, the lepers left, and it's about to happen. Amen. Praise the Lord. My little point. Point na long five, whaongaina e le Atua so i te tuaiga tagata, mo so se mea o lana foafoaga e faatino ai lona finagalo folafola, lona finagalo faafaaola. Ngai le lua le tupu, taupe 7, 3 se faigata ma le 7. O le point, po le manatu lona 5, faasoa le tamaoaiga o le Atua. Amen. Share. Share the blessings of God that you have. Amen. Amen. Faasoa le tamaoaiga o le Atua. Amen. Amen. Whalikakanga o kafa faasoa le tamaoaiga o le Atua. Fai ai. Faasoa le tamaoaiga o le Atua. Aua ke lima uu. Amen. Amen. Share. Come on, come on, share the blessings. Amen. You know, sometimes when we receive the blessings from God, when you receive something, no, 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 I don't want to give to Manu. No, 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 I don't like Manu. I don't like Grace. I don't like Seka. No, I'm not going to give to them. No, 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 no. No, nothing. Paya will never receive anything from me. It's my blessing. It's mine. It's mine. It's mine. I'll keep it. Share it. Amen. It's not even yours. It's from Him. Gives it to you so you can share to the others. Amen. Au ke lima u, au ke ai u. Amen. 2 Kings 7, 8, and 9. If you have your English Bible, chapter 7, verse 8 and 9. Let's read together. 1, 2, 3, read. Amen. This is the day of the good news. Amen. This is the day of the good news. Fa mai le fuaiupu e 8 ma le 9 le faitauina faa-Samoa, ua o atu ia lepela i le togala ua pipito mai. Ona latou ulu atu lea i le tasi faleie, ua aai ma feinu, ua latou avea ai ario ma auro, atoa ma ofu. Ona o ai lea ua nanā ai, ona toe ai lea, ua ulu atu i le tasi faleie, ua latou avea ai foi mea, ona o ai lea ua nanā. Fa mai le fuaiupu e 9, ona latou fetautala'i ai lea, E le tatau le mea o tatou faia nei. O le aso manuia lenei aso, a ua tatou faalologo, pe afai tatou te faatali seia malama ae le taeao, ona oo mai ai lea o le sala ia te i tatou, ina omaia nā tatou o e tau atu ai le aiga o le Tupu. How beautiful is that? How awesome is that time? It's a time of the good news when all the blessings of God is coming down. Amen. When they receive everything, ke logo oe, ke le ngau singaka e maua loa, ka ko nganga le aua le kaua, aua le kaua le aualii la. Leai, le kaua ia vau mea ia. Nei le le aua aua lava i kauga ia Filemoni, le kauga ia Pastor Moni ma Pastor Jess. Leai aua. No no nganga mai aua le kaua i le mai mau foi mea. Ae fai mai tagata i faalogo i lakou upu. No. Shouldn't do this. Church, aua faapena. Don't be like that. We should never do that. Listen to what they say. The four lepers, when they realize what they are doing is wrong, they said to themselves, what we are doing is wrong. I hope and I wish that you acknowledge that what you are doing, if you are doing something is wrong, have a sense in your heart, what am I doing is wrong. It's not right. Let's share it with our other brothers. Amen. Hallelujah. Amen. Se matautia, o a mea ia ngā ka mai, o a mea ua lakou faasoa, o aulo, alio, mea uma, le tamaoaiga lea ua oo mai. O ai na fetalai, o le Atua. A o ai na faaaoga e le Atua, na o nei lava le pela e toafa. Tautia le Atua. Amen. E matautia le Atua. Church, aua e te lima uu i tamaoaiga o le Atua. O le a le mea ua avatu e le Atua ia te oe? Share it with your brothers. Share it with your families. Amen. Ko kele usi aiga ua fevaevaea'i. Fevaevaea'i oa. La ua maua le tamaoaiga le isi ua le toe iloa e le isi ngā aiga. Amen. Want to know your brothers, not don't know these families, not. I'm out of them. Amen. A ua le alu pe o faia le pela ko fa mai. What we are doing is not right. Let's go. Because today is the day of the good news. Amen. Today is the day of good news. You, the day in your lives is always the good news. Amen. Every day in our life is the day of good news because we receive from our Father every single day. Amen. So every day in our lives is a day of good news. Good news. Good news. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Faasoa le tamaoaiga o le Atua. Mai loa le, I just want to give you this one here and then we finish off. Let's read, let's go to verse 16, 16 to 20. In your Bible, chapter 7, 16 to 20. Let's quickly just wrap it up for us tonight. From 17 to 20. Read from 17 to 20. 1, 2, 3, read. Who did he put? Who did he put in there? The officer he was leaning on. Amen? All right, let's read again, please. Read with me. 1, 2, 3, read. Now the king had put the officer on whose arm he leaned in charge of the gate, and the people trampled him in the gateway, and he died. Thus the man of God had foretold when the king came down to his house. It happened as the man of God had said to the king, about this time tomorrow, a share of finest flour will sell for shekel, and 2 shares of barley for a shekel at the gate of Samaria. The officer had said to the man of God, look, even if the Lord should open the floodgates of heaven, could this happen? The man of God had replied, you will see it with your own eyes, but you will not eat any of it. And that is exactly what happened to him, for the people trampled him in the gateway, and he died. Be careful on how you respond to God's word. Amen. Ia e faaeteete lau tali atu i le upu a le Atua. Amen. What happened to him? He died at the gate because he didn't believe. He didn't believe what God can do. He didn't believe, listen to the word of God, and also he opened his mouth. Amen. Be careful. Faaekeeke i lau kali atu i le upu a le Atua. Be careful on how you respond to God's word. So, church, when you come in, whoever's preaching the word, whoever's giving the prophecy, receive it. Receive it. Receive it. Yes, Lord, I receive it today in Jesus' mighty name. Amen. Let's put your hands together for God. Give him all the glory and honor. Praise be the name of the Lord.